Tơ met wa, anai jing tơlơi pơdah kơ ayŏng adơi ană plơi pla, mơ̆ng tlam anai jing tơlơi pơdah čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi mă bruă abih bang amăng pran jua ƀing ta. Anŭn yơh ta tơhmư̆ dơ̆ng mơ̆ng tơlơi mă bruă abih bang ƀing ta. Yua kơ ƀing ta ƀu thâo pơmĭn hăng tơlơi mă bruă kơ lŏn čar kơ ƀing ta. Yua anŭn kâo tơlơi pơdah kơ anai. Yua ta tui hăng tơlơi sĭt kơ ñu. Jing lĕ anŭn ñu ƀu ƀuh ôh mơ̆ng tơlơi tơpă. Hăng anai ta laĭ kơ ñu. Samơ̆ yua ta ƀuh laih, abih bang ƀing ta, ta ƀuh laih tơlơi ta laĭ pran jua kơ ƀing ta. Ta laĭ pô anŭn jing pô sĭt amăng mă bruă hăng lŏn čar ană Dêga. Anŭn yơh ta či ƀuh, nah ñu nao pô huyện, nah ñu nao pô xã, nah ñu nao pô tỉnh. Ñu pă anŭn ta pơmĭn hăng pran jua ƀing ta. Ta ƀuh laih tơlơi mă bruă hăng amăng ƀing yang sat ñu plư kơ ƀing ta, čang ta djai hăng Yuan klin tŭ juă kơ sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi pơdah kơ anai. Anŭn ta mơ̆ng ƀuh sĭt mă bruă kơ ƀing ta. Anai pô amĭ ama ta, anai pô mă bruă hăng ană đĭ čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či ƀuh, anai ta či bưp glaĭ, ta či ču glaĭ ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či pơdah kơ ƀing ta, ta mơ̆ng ƀuh glaĭ. Tơm tơlơi soh Yuan klin ngă kơ ƀing ta. Tơm tơlơi arăng plư plĕč, lĕč pơdar kơ ƀing ñu kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či ƀuh glaĭ dơ̆ng, amăng thun anai dơ̆ng thun 2025 anai, anŭn jing tơlơi pơdah anai, jing tơlơi mă bruă hăng lĕ quốc tế Hoa Kỳ. Tơlơi yôm anai lĕ, abih bang lŏn čar lĕ, hrơi hrup hrơi anai lĕ, yôm, yôm, abih bang čar anai, ngă sat čar anai, čar ngă sat anai. Ta lĕ Việt Nam lĕ ngă sat kơ tơlơi đaŏ, lĕ jing abih bang lĕ, lĕ kơ tơlơi pap, lĕ Việt Nam lĕ, lĕ cộng sản ngă sat kơ tơlơi đaŏ. Kơ anai lĕ kơ khua lĕ rơngai, ană plơi pla ta ƀu brơi sat kơ anai. Mơ̆ mục sư, mơ̆ djŏp ta thâo ƀu thâo blang thâo thâo, kơ anai, kơ anai, kơ anai, kơ ta thâo, kơ anai, kơ anai, kơ yôm, kơ rơngai ba, kơ anai ba, kơ anai. Ñu tŭ lĕ mơ̆ng tơlơi djai, mơ̆ng tơlơi ƀu, mơ̆ng tơlơi răm, kơ kiăng kơ pă lĕ ñu tơlơi pă, kơ anai dơ̆ng pơnăp. Kơ kiăng pơtă anŭn djuai ania ta, ih ƀuh lĕ ƀô̆ kơ hiăp rai anai, lĕ ƀu djơ̆ rai kơ anŭn anai. Rai anai lĕ anăm ngŏk, lĕ anăm čơmĭt, lĕ rai rai. Lĕ arăng ƀuh, lĕ la lĕ jing prŏng, yôm, lĕ mă yơh jing prŏng ƀuh la. Gih gir yơh, gih dŏ ƀuh ôh, lĕ anŭn arăng gih juăt, ngă sat gih. Brơi gih dŏ gir, brơi gih dŏ run, lĕ anŭn lĕ iâu laĭ, lĕ anai, lĕ anŭn lĕ čang rơmang, lĕ anŭn ta jơpă, lĕ brơi tăp năng, lĕ ƀing ta năng anai, lĕ kơ kiăng gih gir, lĕ anŭn lĕ ƀuh ôh. Lĕ cộng sản gih juăt gih, lĕ kiăng gih lui gih đaŏ gih, ƀu gih ôh. Bruă anai lĕ kơ ƀing đấu tranh, kiăng công lý, lĕ anŭn lĕ jing arăng iâu khối, arăng iâu lĕ khối thương binh, lĕ anŭn lĕ toàn cầu, lĕ bằng ba, lĕ tôn giáo quốc tế, lĕ anŭn lĕ jing kiăng thâo ƀer anai, kiăng pă, lĕ kiăng thâo ƀer, lĕ ƀu iâu laĭ, kơ ƀing ih, lĕ iâu laĭ. Anŭn yơh ta či ƀuh glaĭ dơ̆ng, ơi khua Ama Čăm, ñu mă bruă hăng ƀing ta. Sa pran jua, anŭn yơh, yang laĭ. Dua dơ̆ng, sa ai hơbĭt, anŭn yơh ta či ƀuh glaĭ abih bang kơ ƀing ta, mơ̆ng thâo hluh glaĭ tơlơi mă bruă amăng lŏn čar Dêga ta pô. Anŭn yơh ta hmư̆ hăng tơlơi arăng plư kơ ƀing ta. Ta hmư̆ hăng ƀing arăng lĕč kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta tui nanao kơ ƀing arăng plư kơ ƀing ta. Ta tui nanao ƀing arăng lĕč kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing tơlơi ta răm rai. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ tơlơi arăng hăng sĭt mă bruă hăng lŏn čar. Anŭn yơh pô anŭn yơh pô anŭn ñu ba nao ƀing ta mơ̆ng xã nao pơ huyện nao pơ tỉnh. Anŭn yơh ta či ƀuh glaĭ dơ̆ng tơlơi mă bruă hăng ơi khua Ama Čăm anai. Anŭn yơh pô mă bruă hăng ta, anai yơh ta či biă glaĭ. Ta ƀu mĭn glaĭ, pran jua kơ ƀing ta. Tơlơi soh ta nao, ta laĭ tơlơi mơak. Ƀing ta, yang laĭ tơlơi mơak. Samơ̆ kơ ƀing ta ƀuh laih, ta yang nao ba pơ huyện, ba nao pơ tỉnh, ba nao pơ xã. Ta ƀuh laih tơlơi bruă ngă hiư̆m pă kơ ƀing ta pơmĭn hăng pơmơngia. Anŭn yơh, ơ ayŏng adơi ană plơi pla. Anai yơh jing amĭ ama ta. Ơ ayŏng adơi. Anai yơh pô phŭn mă bruă hăng lŏn čar. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ mă bruă hăng ih si anŭn, ta laĭ anŭn, abih bang ƀing ta ƀuh laih. Nao pơ xã, nao pơ huyện, ta ƀuh laih tơlơi mă bruă anŭn. Ơ ayŏng adơi, met wa. Gih anăm hmư̆ hiăp ôh. Ơ ƀing yang sat ñu plư kơ ƀing ta. Ta anăm hmư̆ ôh ƀing ñu plư kơčăng ƀing ta, ƀing ñu čang hmâo prăk kăk, ñu prăk mah kơ ñu. Anŭn yơh ta ngă hiư̆m pă, anai pô mă bruă hăng lŏn čar. Anai pô phŭn hăng quốc tế Hoa Kỳ. Anai pô phŭn Washington, DC quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh tơlơi pơdah kơ ƀing ta. Čang ta anăm hmư̆ ôh mơ̆ng tơlơi arăng plư kơ ƀing ta. Ta anăm hmư̆ ôh tơlơi arăng čang pơdjai kơ ƀing ta. Ta anăm hmư̆ ôh tơlơi arăng. Arăng plư čang kơ ƀing ta, arăng hmâo prăk, čem nap mơnai kơ arăng. Ta anăm hmư̆ săp kơ arăng ôh, ơ ayŏng adơi ană plơi pla. Anai tơlơi mă bruă amĭ ama ta. Anai tơlơi mă bruă ană anai ană čô čĕ ta, tuh čang lĕ gai ñu pô. Anŭn yơh ta sut lĕ bĕ, ơ ană ayŏng adơi mơ̆ng plơi pla ta. Sut lĕ sa pran jua. Ta ba glaĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Anŭn yơh anai yơh jing tơlơi ta mă bruă abih bang kơ pran jua kơ ƀing ta. Anai yơh pô mă bruă kơ hăng lŏn čar abih bang ƀing ta thâo pơmŭt hăng pran jua. Anai yơh ta či ƀuh glaĭ tơm Yuan tơjuang ngă sat tơm ƀing hlơi nao pơ ba nao ƀing čih, nao pơ xã, nao pơ huyện. Anŭn yơh gih či ƀuh glaĭ abih bang kơ ƀing gih. Anai yơh pô pơdah kơ ƀing gih, anai pô mă bruă hăng lŏn quốc tế Hoa Kỳ. Anai pô mă bruă hăng Liên Hợp Quốc, quốc tế. Lĕ kơ tơ̆ng, anai pô mă bruă mơ̆ng Washington DC quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ta či ƀuh glaĭ abih bang ƀing ta. Anai ama Kin khŏm pơdah kơ ƀing gih, čang kơ ƀing gih čang thâo, anăm tui gưt ôh ƀing yang sat plư kơ ƀing gih. Gih anăm tui ôh ƀing kơ mơnuih plư plĕč lĕč gih čang gih djai. Čang gih ba pơ xã, čang gih ba nao pơ huyện, čang gih ba nao pơ tỉnh. Gih anăm hmư̆ hiăp ôh. Ơ ayŏng adơi, met wa, kâo pơtă kơ ƀing gih. Čơ gih thâo hluh tơlơi pô phŭn pô pla, pô ră ruai. Mơ̆ng anai, nao pơ anăp dơ̆ng. Gih či ƀuh laih tơlơi anai. Čang lĕ, gih či ƀuh abih bang laih, mơ̆ng pran jua ƀing gih. Ơ ayŏng adơi. Anŭn yơh kâo pơtă kơ ƀing gih dơ̆ng. Mơ̆ng sa blư̆ dơ̆ng. Gih ƀuh arăng plư kơ ƀing gih, čô lĕ kâo ngă akŏ, čô lĕ kâo ngă khua. Anŭn yơh gih tơdjai. Anŭn yơh gih tơ̆ng răm. Ană neh gih, ană čô gih, ană čĕ, ană rê roi gih. Anŭn yơh kơnap. Nao pơ hmua čam, đih pĭt, ƀu hmâo tŭm kơnă kơnai ôh. Gih čim čăk hmư̆ hiăp tơ̆ng tah kơ ƀing ta laĭ anŭn, arăng plư kơ ƀing gih. Anai yơh pô mă bruă hăng quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ta či hmư̆ abih bang ƀing ta. Yua ƀing ta hmư̆ săp ƀing yang sat plư kơ ƀing ta. Ta hmư̆ săp ƀing jua hăt ta pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh čang ta răng kơ ƀing ta. Čang ta pơmĭn hăng ƀing yang sat ñu plư kơ ƀing ta, ñu brơi pơ cộng sản, čang pơdjai kơ ƀing ta. Anai yơh ta či hmư̆ mă glaĭ dơ̆ng mơ̆ng tơlơi anai, jing tơlơi ama Kin ñu ră glaĭ kơ ƀing ta tơlơi yom pơphan. Tơlơi ană neh, ană čô ta, ñu čang ta kơnap. Nao hmua čam, ta čang kơnap, čang ning ngot, ană neh, ană kơi. Gih anăm hmư̆ hiăp ôh ƀing yang sat plư kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mă bruă kơ ƀing ta anai. Tơdah kâo ƀu hmâo bruă sĭt ôh, kâo ƀu pơdah kơ ƀing gih ôh. Jing tơlơi anai lĕ tơlơi amĭ ama ta yơh. Mơ̆ng amăng lŏn čar ta. Anai yơh pô phŭn, pô mă bruă hăng Liên Quốc, mơ̆ng quốc tế, Hoa Kỳ, mơ̆ng Washington DC. Anŭn yơh ta, kâo mơ̆ng hơbĭt abih bang ƀing ta, ngă sa pran jua. Anŭn yơh ta či ba glaĭ mơ̆ng abih bang kơ ƀing ta, brơi nao Liên Quốc, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh, ta anăm hmư̆ gưt tah mơ̆ng tơlơi arăng plư plĕč ta, ta anăm hmư̆ gưt tah tơlơi arăng hăt ta pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh ayŏng adơi, kâo ră ruai kơ ƀing ta, čang ƀing ta thâo răng kơ pô. Čang ƀing ta thâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi mơnuih kơpă, mơnuih ƀu kơpă, mơnuih sat, mơnuih hiam. Anŭn yơh lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Lu arăng kơplư kơ ƀing ta, čang ta djai. Anŭn yơh, ơ ayŏng adơi, ană plơi pla gih kơmơ̆ng laih tơlơi Ama Kin ñu pơtŏ kơ ƀing gih, čang gih thâo. Čang lu glaĭ dôm tơlơi Yuan klin tŭ juă ngă sat kơ ƀing gih. Anŭn yơh, pô hlơi gih ĕp pô kŏ anŭn ƀu pơjing ôh. Tơlơi anŭn lĕ jing tơlơi răm rai kơ ƀing ta. Tơlơi anŭn yơh čang tơlơi, čang ta ning ngot, ană neh, ană čô, ană čĕ, ră ruai ta, jing lĕ tơlơi anŭn tơlơi răm rai kơ. Anŭn yơh yang lĕ yang sat plư kơ ƀing ta, gih răng gih pô, yang sat plư kơ ƀing ta. Anŭn yơh anai, jing tơlơi kơjăp mơ̆ng Liên Hợp Quốc, quốc tế, Hoa Kỳ, anŭn yơh dưi pơdah kơ ƀing gih. Anŭn yơh, mơ̆ng anai tơlơi mă bruă phŭn amĭ ama ta. Amĭ ama ta yơh, tơlơi mă bruă kơ anai, jing tŭ pơ Washington DC, quốc tế, Hoa Kỳ. Anŭn yơh kâo bơni abih bang ayŏng adơi met wa, mơ̆ng tơlơi anai, mơ̆ng kâo pơdah hiăp đĭ, dŏ lăng dŏ ĕp, kâo bơni abih bang ƀing gih, ană neh, amĭ ama, met wa. Kâo bơni ƀing gih dŏ lăng dŏ ĕp, mơ̆ng tơlơi kâo pơdah kơ ƀing anai. Anŭn kâo bơni abih bang.